Kei te harikoa ngā uri whakaheke o Ngāti Kuia i te tauihu o Te Waka a Māui, i te kawenata i waitohua rā e rātou ko te Karauna hei whakatau i tā rātou kokoraho Tiriti o Waitangi. I tae atu te Minita i ngā Take Tiriti a Chris Finlayson ki runga i te marae o Ngāti Kuia ki te whakatinana i te kaupapa. He rā whakatinana, whakatika hei tā te Minita Take Tiriti a Chris Finlayson i ngā mahi takahi a te Karauna i te mana o Ngāti Kuia i ngā rautau ki muri. The Crown is deeply sorry for those actions and its failure to remedy them until now. I tangi tōku ngākau i tēnei rā, i ngā kupu i puta i te waha o te mema o Pāremata, a ka tangi te ngākau, nā te mea ka hoki tonu ngā mahara ki ngā kuia, ki ngā koroua. Nā rātou i pakanga, nā rātou i whawhai te whawhai nui nei. First of all, the Crown has apologised for its treatment of Ngāti Kuia. There's certain cultural redress and certain financial redress, and it The, the uh, Ngāti Kuia have acknowledged the, uh, the apology, uh, and so both parties now move on. Nō te tau 2006 i tīmata ai ngā uri o Ngāti Kuia ki te whakakao i tā rātou kerēme raupatu. Ko te pāpauria ētahi o rātou, kāore tonu rātou i whiwhi i te katoa o ngā kerēme i manakohia e te iwi. Ko te mea nui kua tae mai ki tenei o nga ra, a, kia haene i te ti o nga kaupapa hoi ano, a, ka nui kāri i whiwhi i a Ngāti Kuia, a, ka nui, a, me i whai aroha tonu, Me whai whakaaro nui te Karauna ki a mātou kua homai. Ko tētahi atu o ngā tino take kei te kikini tonu i te whatumanawa o ngā uri ko ngā pānga whenua i tangohia e te Karauna mō wā rātou ake mahi, engari kāore i hoki mai i roto i tēnei hainatanga. Kei te tangi ngākau nā te mea kāre rātou o te kawanatanga e hoatu, homai ērā whenua nā rātou i tango. Ko te mahi nui kei mua te aroaro o Ngāti Kuia mō ngā rā kei mua. He whakatinana i tā rātou kerēme kia anga whakamua ai tō rātou waka. Joe Glenn, Te Karere.